seas või siiski aasta pärast on maailm taas helgem? No ma loodan, et aasta pärast me ikka terviseteemadel räägime, sest terviseteemad on olulised. Aasta pärast ma arvan, et koronaviirus ei kao mitte kuhugi. See jääb meiega pikkadeks aegadeks, samamoodi nagu gripiviirus meiega on. Ja samamoodi nagu gripiviirus tuleb iga sügis, iga talv ja me temast räägime, jääme me ka rääkima koronaviirusest. Aitäh ja hea, et tulite saate.